Nagaland State along entry tax kepabat krak ajok sangti kepon atruck atum kesung. Nomati constituency along BJP mass rally amei kapaman pon ahut kaprek kaprek asong pen bang 200 sosi atum BJP along kachingbedun. Kethurmi ove kimi atum methang akeng pen kacharjap pon thekji aphan orientation training kapaman. Kardom, Karbi Anglong Live along pen Karbi Anglong angkangpi abirta angton pen chethan amik sinang. Bokajan Subdivision angkang Nagaland pen Karbi Anglong ahoi Lahorijan along pini adap pen 40 sose Karbi Anglong pen Nagaland along sangti kachojordamji aphan kedam ahut Nagaland atum menmen entry tax anam kepabat krak ajok sangti atruck atum kematha kesung hangjo hanghai si dolo. Kedamtang penang an aningkan pen setame Karbi Anglong arlo kedo-an asangti abangke Nagaland State along ansi chojordam bomsi vanbomlo. Bonta Nagaland State ahin pen menmen entry tax anam kapabat krak ajok sangti kepon 40 sose atruck abangke sangpronglo. Lasonsi Silonijan, Deopani lapen Balipathar ahavar malom pen sangti agari hum kadokave 17,000 an atangka padamsi Dimapur along chojordam lote sika 23,000 an sangti anam long. Laso angbong pen Nagaland State agate along kele pen haladak forest atum ke-en lake sika 450, mining along sika 300, DMC along sika 250, Nagaland Police atum sika 300, NSCN mate IM Mama Party atum 5,000 lapen pangrumpet pen kadokave sika 63,300 an padam nangji. Lapen laso angbong sangti truck ehum jordamdet aphi ta ale kelongji kalisi 300 abangke methang apocket pensi kedam nangjilang pulo tangte nelitum beha kachoklem ke kopi aphanlo pusi driver atum pen ningjepon. खर्चा जो बढ़ा है, इसीलिए रोका हुआ है ना। अभी का डेट में यहाँ में फॉरेस्ट का भी लगेगा, माइनिंग को भी देना पड़ेगा ना, इसीलिए हम लोग रोका है। पहले तो देता था एक दिन फॉरेस्ट, एक दिन माइनिंग ना। अभी तो गेट में बोलता है लोग दोनों चाहिए, इसीलिए हम लोग आज में खड़ा कर दिया है। कौन सा का पता है? ये नागालैंड गेट का वो फॉरेस्ट। अच्छा, अभी आप लोग क्या चाहता है? अभी हम लोग चाहता है कि एक दिन फॉरेस्ट लो, एक दिन माइनिंग लो। अच्छा, आप लोग का कमेटी है, बातचीत किया उन लोग से? ये लोग से बोला, ये लोग बोलता है देकर जाना होगा, नहीं तो गाड़ी खड़ा करो, इसलिए हम लोग गाड़ी खड़ा करके रखा है। कब से खड़ा है गाड़ी? गाड़ी तो आज सुबह 4 बजे से ही खड़ा है। उधर, वहाँ पे तो सर 23 जाता है सर, बालूघाट जाता है सर, खर्चा चला जाता है 23,500 ऐसे चला जाता है सर खर्चा। Ahokpet alam abangke lake nelitum kerungdun thap lapu kali. Lake Nagaland sorkar ahin pen royalty kepabat. Lasi lake nelitum tangka ke-endun alo setame ingthandunsi lodunji pusi Nagaland gate along keton asahi pen ningjepon. যিটো বালু গাড়ী আহে, তো অহাটো ইয়াতে গাড়ী ৰখি কিনে থাকিছে। তো এইটো আছে, তাই লগা কোৱাটো ড্ৰাইভাৰ আৰু মালিক খান কৈ আছে যে এইটো নাগালেণ্ডে ফৰেষ্ট লগা টেক্স আৰু কিবা কিবি টেক্স বেছি বাঢ়াইছে, এইটোৰ পৰা তাই প্ৰব্লেম হৈছে কৈছে। আপুনি কি ক'ব? Actually, এইটো টেক্স হয়, এইটো গভৰ্ণমেণ্ট লা ৰয়েলটি আছে। হয়। এইটো টেক্সটো বাঢ়া নহয়। এইটো যোৱা চাল তাকটো অৰ্ডাৰ দিছে, পাৰ কিউবিক মিটাৰতে 30 ৰুপিজ কাটিছে। হয়। তো যোৱা চাল 2021 তে পাৰ cubic metre 45 rupees. এনা কৰি কিনা, আমান বালু গাড়ী আহে, এইটো কি কিউবিক মিটাৰ হিচাপে 10 কিউবিক মিটাৰ ঘনা কাটি থাকে। আচ্ছা। 450। এইটোৱে আছে। তো এইটো টেক্স বাঢ়াটো কিমান দিন হৈছে এতিয়া? 2 দিন। 2 দিন হৈছে? 2 দিন হৈছে। আচ্ছা। না, এইটো পৰা। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Loringthepi Police Outpost angkang Center ahithi along pini adap porphai pho malom Bikash Das ahem me kechopi pangjir thang anpinlo. Bangso me chodet pu pherangke atum arjulongsi adim aklong along an palidam pen kesung kepho Bikash Das amu akibi Ranjit Das kethan pon ateng ke, bangso ahem kopi koson pen lone me kethur ur ajok kepamep dunji aphan bor-ilo. Bonta tebok hen along lang kavedet pen ajok hem along kedo alang an pen me kapamep dunji aphan bor-ilo. Seta pamep dun un-e si hem abang ke me chodetlo pusi than pon. Ranjit দাস, এই ঘৰত আপুনি কি লাগে? মই সৰু ভাইটি হয় তাৰ। তাৰ সৰু ভাইটি। তাৰপিছত এইটো আপুনি ক'ব পাৰিবনে ঘৰটো কেনেকে জ্বলিব পালে এইটো? এতিয়াতো এইটো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু আমি দূৰত থাকোঁ অলপ। হয়। ইয়াত আহি দেখিছোঁ এইটো চব জ্বলি আছে। হয়। মোৰ ওচৰত পানী চানী একো নাই, দিম বুলি অলপ। হয়। ঘৰত যোনটো পানী আছে এইটো দিলোঁ, এইটোৰ ওপৰত আৰু একো হোৱা নাই। তাৰপিছত আপুনি গম পায় নেকি বস্তু বাহিনী কি কি ক্ষতি হৈছে বা কি কি মানে হৈছে? এতিয়াতো আমি একো বস্তু পোৱা নাই এতিয়া। কাগজ পাতিটো চব ঘৰৰ ভিতৰতে। হয়। সোণৰ বস্তু চস্তু আছিলে, কিছুমান পাইছোঁ, কিছুমান পোৱা নাই। হয়। মানে কাগজ পাতি আমি একো পোৱা নাই। Bangso ahut ke-ongdung kenangsot alo do-an ta me chopon-etlo. Lapen hem arlo kedo-an ahormu ta me chopon-etlo. Laso ahem me kecho ahut hem ahemphu Bikash Das abang ke isi hini kenangsot ahormu kache-endunji aphan kabor-i ahut ari along me kanglek ur ajok se kachelangji aphan Diphu Hospital an pon nangkoklo. Bonta kopi koson ame pen tong bangso ahem me kecholonglok lone chini ponpelang puta Ranjit Das pen pachinidun. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council kelik nangle podokdok apor ahut rat chari asong atum methang asong ajakong kachepaklang asai dengponbomlo. Lasonsi BJP Nomati constituency ahin pen setame pini Den Arong pathu aklam along armu kachepaklang amei padopon. Lakha 16 Nomati constituency angkang jasemet ningkan pho angbong MAC mate KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi pen keklem kedam lapen anparta armu kachepaklang amei padopon. Labangso Nomati constituency BJP mass rally amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen bridge akimi lapen mini stadium pen danglok penang an scheme setame ingpuponlo. Pini ilitum Karbi Anglong Live team pen ladak Den Arong pathu aklam si dolo, labang ke Nomati constituency lo, pini ladak Nomati Mondol Committee atum pen chepatiri ponsi, lapen ladak local MAC Ritesh Enghi chepatiri ponsi, pini BJP mass rally labangso amei padopon, labangso amei along itum Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang CEM lapen Team Karbi Anglong setame chetongdun lapen penang an BJP klem BJP workers atum setame kaprek kaprek polling station pen pini nangchetongdunlo lapen kaprek kaprek Congress pen APHLC lapen ASDC asong pen setame pini labangso amei along BJP asong along aning kehang ajoinesi alanglitum nangchetongdun-iklo. Non abangke lalo nelitum amuluk pini 2300 sose amuluk pini nangchetongdunlo. Non kevangji KAAC kilik ahut Nomati arat atum setame methang alongri longpat kapachingthurji aphan BJP aphan ke-ongdung avote pi pensi pahai nangpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mei along ningjepon. Bangso ahut Congress, APHLC lapen ASDC asong pen methang asong aphan aning kachethe kave ajok pini BJP asong along chepa-okdunsi KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi asai katiki apidong abiri along pa-ongdunthulo. PMGSY atovar laso pangrumpet pen lapen ke akaprek kaprek a-political party pen che-o pen, Congress pen akaprek kaprek a-political party che-o pen ilitum BJP a-party mesen pu laso kedengpon amei along vangrapet Small Scale Industry Chairman mate Diphu MLA ilitum kachinghon ai Bidya Sing Engleng akehai. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live. State Institute of Panchayat and Rural Development pen Assam Police Special Branch ahin pen patirpi ponsi kedamtang Jangmi niphai 8 pen Diphu Arboretum cum Craft Center along nini apharman Orientation Training on Skill Development of Youth for Sustainable Self-Employment amei padoponlo. Nini apharman kapaman pon bangso amei along pini kejut arni alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun along EM Amarsing Tisso, EM Pradip Rongpi pen danglok MLA, MAC atum chetongdun rinti. Bangso ahut kachetongdun non hetjong sorkar pen monsam alamdon kachetok arlosong do-an aphan non kevangji Jangmi niphai 15 arni Assam CM Sarma kevang ahut kedo-an atum aphan seke piponsi lakh 4 a-cheque abang pi pajirponpo pusi mei along CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepon. Pini abangke nangtum aphan training nangpipo hala bank act. Non lakh 4 atangka lake nangtum non 15 arni nangtum la cadres kedo-an ke lakh 4 atangka nangtum aphan cheque nangpipo. Fixed deposit. Bangso atangka abangke nanglitum aphan nangkipiji alam ave. Bonta Assam CM Sarma pen Union Home Minister Amit Shah atum chingvai chingsaisi ari kachirung ok chumpran asong do-an aphan amethang kereng avarsai aphan pinangji pusi bangso atangka nanglitum longponpo puta ningjeponthu. Cadre asong aphan aphrangke kipi alam ave. Sita non a Chief Minister neli kaita dunkri apor kachingvai chingsai lo, latum aphan pinangji pusi Amit Shah kehai pen chingvailo. Amit Shah kehai pen chingvaisi, chingki ta pulo. Amit Shah kehai pen chingvailo, lasi Amit Shah abangsi pulo je pinang latum aphan kereng avarsai pinangji. Lasi laso ateng pensi ningkan hini aphi latum peace agreement kuri det aphi, lamdon chetok det aphi, NDFB atum aphan ke ningkan hini ale kai laso aphi tangka lakh 4 atangka. Komane abangphu amethang akeng pen kacharjapji aphan jongjong pen beha keklemji aning kehang abang do pulote sorkar ahin pen phan 70 kapajok pen tangka keram piponpo pusi CEM Ronghang pen ningjeponthu. আমাৰ ছয়টা সংগঠন, ছয়টা যুৱকৰ্মী সংগঠনে কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰৰ লগত শান্তি চুক্তি কৰিছে। শান্তি চুক্তি কৰাৰ লগে লগে তেখেতসকলৰ কাৰণে এককালীন সাহায্য, one time assistance, নিজৰ ভৰি নিজে থিয় হ'বৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ কাৰণে ফিক্সড ডিপ'জিট 4 লাখ টকা চৰকাৰে তেওঁলোকক 3 বছৰৰ ফিক্সড ডিপ'জিট দিয়া হ'ব। আৰু ইয়াৰ আগতেও তেওঁলোকৰ যদি আকৌ কোনোবা ব্যক্তিগত কিবা বিজনেছ কৰিব বিচাৰিছে, তেনেহ'লে তেওঁলোকৰ 80% loan without তেওঁলোকে বেংকৰ পৰা লোন ল'ব। এই গোটেইখিনি কথা তেওঁলোকৰ আজি আমাৰ পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্টে তেখেতলোকক অৰ্গেনাইজ কৰিছে, সেইকাৰণে মই আহি তেখেতসকলক কৈছোঁ, পিগাৰী ফাৰ্ম কৰক, পল্ট্ৰি ফাৰ্ম কৰক, ফিচাৰী কৰক, এনেধৰণৰ কৰিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা যি অফিচাৰ যি সহায় কৰিব লাগে, আমি News report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong pen Dima Hasao alongri aphan Hemprek kangthim mate Autonomous State prapjin pen nangpi nangji pura aphong aphong New Delhi rongsopi along kachesong padosi Hemprek kehangdam asai denglo. Lason thakthaksi non malom Karbi Anglong lapen North Cachar Hills State Demand Committee mate thihek pen Kanchaskom, Karbi Students Association, Karbi So-arlo Asong lapen Dimasa Students Union atum chingrumsi kadokave bang 231 armu chingrumsi Delhi rongsopi Jantar Mantar along kachesong padodam. Labangso dharna kepadopon adim along Karbi Anglong MP Horen Sing Bey chetongdunsi alangli ningkan kethom abangke COVID-19 avur ajoine thangnat keklempon asai longledetlo. Lasi non ningkan hini angbong un-an pen abangke Hemprek kepachunponji aphan bor-iponpo pusi mei along lamthe ningjepon. Labangso dharna kedopon along India Prime Minister lapen Home Minister atum aphan kepanongpon pinpur alo sitame sorkar asaikhi arideng pajirdunlo. Mei along Kanchaskom amaiphu Ajit Timung, kongchunbang Sing Timung, KSA asongja atum pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun. News report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.